Ini punya siapa pribadi kan? Apa? Ini ya. Ya. Kalau itu berarti dikirim dari mana? Pangannya ini dikirim apa beli sendiri? Terkadang dikirim, terkadang beli sendiri sih. Kalau urus. Kalau beli sendiri kemana? Paling Pandeglang. Sakit ya? Lumayan. Lebih ke bawah tuh ke atas ya? Dikit-dikit sih. Tidak. Pernah ditekan nggak pusatnya? Tahu sih. Oh, itu kayak itu lubang anginnya itu lah. Tekan apa? Buang. Siang udah kembung ikutnya ya. Tekan apa? Buang. Tarik nafas. Buang. Buat itu unitif itu bebas maksudnya. Bebas. Kalau nggak di ini aja pasang tarif. Enggak ya. Oh ya. Saya apa? Buang. Kenapa? Buang. Sering kram perut nggak? Enggak. Oke. Kayak apa? Buang. Bisa ya? Ya, lumayan. Ngilu. Kaki yang kram yang mana? Kalau kaki sering kram itu semenjak apa ya? Cedera bola sih. Oh main bola ya? Ah, Enggak, cedera nggak dibenerin ya? udah dibenerin, Udah tapi nggak tuntas ya? parah. Oh, parah? Emang sampai patah apa gimana? Nggak patah, jadi dia di engselnya itu lepas. Aduh, sakit banget. Lumayan. Relax. Tarik nafas ya? Buang. Oke. Tarik nafas ya? Buang. Coba ditekuk dulu-dulunya. Kencang banget ya, Bang. Ini udah lama gak olahraga ya? Udah lama gak olahraga? Lembek ya. Nih sakit ya? Lumayan. Tarik nafas ya? Ya. Tarik nafas. Buang. Lurus. Tapi enggak nanti karena konsumsi air berapa sehari? Kalau air mah banyak sih. Banyak. Enggak ada pelumas saya. Nggak ada. Bisa dikenorin dulu nggak? Sakit ya? Nggak. Kenal. Ini? Nggak. Tekan masa? Yang sering disebut yang ini ya, yang lebih ini ya? Dua-duanya sih. Dua-duanya. Tapi yang lebih parah ini ya? Yang lebih parah yang kanan. Tekan ya? Kanan aja. Pas waktu dibenerin kakinya doang apa sama badan ya? Semuanya. Biasanya kalau kaki doang itu ini.
Sakit tak? Lumayan. Tapi nggak terlalu ya. Tapi pijat perut pernah maksudnya, tapi jarang ya. Iya. Sakit tak? Lumayan. Rasa airnya naik nggak? Ini nggak ada kulmas ya. Nggak ada sih. Baunya. Biasanya bau. Kalau rusun apa? Bu, pas kemarin juga di sini, bukan yang sebelah sana ya? Di sini. Oh, di sini? Tapi makan banyak ya? Normal. Aku sih biasanya kalau sakit tak? Lumayan. Nih, kerasa nggak dia itu kayak udah ngebentuknya nih? Ini gerinjal. Nih, kerasa nggak? Saya mau nggak pernah sih, jadi nggak Oh, bisa. nggak bisa ngebedain ya? Ah, Oh.